sa plus. Cargo. Ikaw, nakaituod ko ma'am? Identification? Kamo lang kuanan? Or ini kuan lang? Kinsa man po na siya. Di kuan man kay kuan number naman siya. Iyan man lagi. Lahi man di. Silin ngan manin niya tinuod. Iyan ahong angga. Ana iyan. Picture ra. Kot baw ay. Senyor na ba ka? Patay ron. Senyor. Upay na batag senyor wa pohon. Dili ang kato. Ang atong kuan. Ag-order niyo eh? Gi-order ba? Kuan man ni mga parcel. Unsa man day na? Unsa mo Dito sa USA. Ay, gano'n na mga friendship chat sa kuan. Ay, mo na makiit mga off. Dili na mao ma'am tora ag sakuan. Mga friends, Sabihin na lang ni ma'am. Ready, one. Na lang kuman. Ngano ba bisita sa Ready, Pilipinas? one. Service to mga bisita. Ready, one, two. Surprise! Happy birthday! Happy birthday! Sama na kita na sa BFF na. Happy birthday, ma'am. Happy birthday. Yan, isang na sa'yo. Tanaw ma. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and it's coming to you. Happy birthday to you. Senior citizen, ma'am. Kanang. Isa na ako nato, ma'am. Mga kako. Among principal. First of all, would like to call Sir Arnold. Sir Arnold Becerra, Principal of Tinago Elementary School. Message ko na message. Ano mo yung pakpak mga ma'am? Message? Oh, tagay noy. Ay! Kaya lang. Ata tagay ka Thank you, do. Yan, happy birthday. Sabi niyo. Hello. Okay, kana. Oh. Ano ang tang booking of money sa book? Oh, malaka kapira. No need na magdaghan kwarta. Welcome to the new chapter of your life. 60 na jud ka mamihin. Pero naman ko na ipanultihon nga kana ko nung retire kung kuan na parang ma'am isa i-retire si ma'am isa look younger gihapon. Why stress? Si ma'am Ian kahibaw ko nga bisag 60 na si ma'am Ian murag look 40s pa gihapon. Sana all. Normal. No, why stress gihapon si ma'am Ian kay daghan why problema kay suportado sa pamilya. Ma'am Ian bisan og nindot ang imong kinabuhi kay discounted na katanan. 20% off na ka. Happy birthday. May God always bless you with your family, entire family. Good health. Lot of hapon. Grasya nga mabot sa inyong kinabuhi. Magkawan na ko ni Juan, kay Marquez taas na. Happy birthday. May God bless you. Sa husband. Sir. Daughter. Daughter. Uy, ini to something. Ako lagi kinsa ni oy. Gaya pa na namin sa kama. Ready ba ba si Claire oh? Wa ka pa an. Wa kay baw ni. Tapos abroad lagi. Biting pa. Happy 60th birthday, Nay. I wish I could give you the world, but I wouldn't want to give what you've already given me. So we are truly blessed to have you, Nay.
bless ka Jimmy tulo kami ni ate o ni kuya. Always ka nagasupport na mo bisan bilyon nami naagapon ka na unja. Ayaw lagi sila. Salamat ka Junay sa tanan. I'm so proud of you because wa jud mi nimo gi-spoil sa tanang butang bisan unsa na kausog mo ana jud ka nga obedient jud. So proud ka jud ko nimo nga napadako mi nga ingana nga kanang dili kuan bitaw dili kanang gusto ang makuha namo kay tungod wa mi gianad sa mga butang ako unsay mga uso kay sinanay mo ana jud nga kanang dapat kung gusto ninyo nga maangkon ang usa ka butang dapat ninyong paningkamutan. So bisan strikta, bisan yaw-yawan, but still I'm so proud of you because napadako kinimo nga naay bitaw ka kugi nga kanang dapat maningkamot mi nga kanang maangkon namo ang unsay naa namo karon. You and happy 60th birthday na you deserve all the happiness in the world. Thank you. Floor message. Floor. Lala. Ada na. Agega sa kuan. Message si Floor. From America. Message si Floor. Isa pa na floor. Daw ka. Oh my boy. Ginawahe. Hey, thank you very much sa Oplokers. Kanang sila maoy kanang naay kuan kasapuan. Daghang salamat sa Tinago Elementary School headed by Sir Arnold sa kanang preparation dinhi and sa pila ka years ninjong panagruban nga happy kadyo ang yaan. Then salamat sa tanan-tanan. Bawal na panghilak. So, thank you. Ang word na thank you dili enough for everything. Gilak na. Ha? Pinagtagaan ako ni manang microphone. Hey, thank you very much sa Oplokers. Kanang sila maoy kanang naay kuan kasapuan. Daghang salamat sa Tinago Elementary School headed by Sir Arnold sa kanang preparation dinhi and sa pila ka years ninjong panagruban nga happy kadyo ang yaan. Then salamat sa tanan-tanan. Bawal na panghilak. So, thank you. Ang word na thank you dili enough for everything. Gilak na. Ha? Pinagtagaan ako ni manang microphone. Hi, Ma'am Ian. Thank you. Happy birthday. Wish you all the best. Good health, good life. Wag ko kalimot mo kay I remember before nga pobre mi kaayo nya wala ko kanang mapalit og mga notebook, papers or from snack. Naa ka mo support para lang maka-eskwela ko. So, thank you so much. I really appreciate it. Wala ko siguro palang post or it's like you're part of my akong success kay
maka-eskwela ko karon. So, salamat kaayo ma'am and yes. Happy birthday. Thank you. One, two, three. Isa pa. Kani siya ma'am, birahan lang ma'am. Birahan eh? Oo. Birahan lang ma'am. Kanina, ma'am. Kanina. Ma'am. Kunit sa Mara, imo ba ang picture, ma'am? Imo mga pinakagwapang picture, ma'am. Karon! Kaya na makuwag naghatag. Maribin na yun, ma'am. Isay na siya. Nakay manawag na happy birthday, Lucky. Happy 16th birthday, Ma'am Lian. Kaming tanan, ma'am, nag-sponsor si Ma'am Flor o si Sir TC. Ato pagpapan si Ma'am sa iyang missing. Salamat sa tanan nga. Wait, sir? Salamat, Flor. Asa mas GC? Flor. Kainan gubikan sa Amerika. Okay, salamat ka sa tanan. Sa akong mga kauban nga teacher o sa akong mga uplockers o sa mga retirees. Salamat sa tanan. At Di ba yun makomplito ay birthday celebration, ma'am, kung white kanta. Naa sila prepare para sa inyong ma'am. Ladies and gentlemen, ato tawagon si Ma'am Narbil Bisnar. Pakpak mga ma'am! So, tinipiyoy nga, imong puno ning paboritong kanta. Sa kinanglan mo, takong back-up, oy, taong na lamang lain akong kanta dito. Arizona's high. Ma'am, doon na lang sila. Ato ko makanta, be? Me and baby wanna catch on fire. Spirit in my soul. A California cold. We found the night that I couldn't find. So when I'm lost, I can find the words. Every time you say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Always trying to ride. Kami na buwak diri, oy! Sila na, you're where I wanna go. The part of me that's you will never die. So when I'm hooked up and I can find the words. Every time I say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Saya para sa tanan! So teachers! Mga retirees! Happy birthday, Mami! Arizona's sky, burning in your eyes. You look, baby, wanna catch on fire.
inside of my soul. California, you found the light in me that I couldn't find. So when I walk your coffin, I can find the words. Every time you say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, boys trying to ride. We don't know how to ride, but that we try. But all I really know, you're where I wanna go. The part of me that's you, never know. So when I'm on your coffin, I can find words. Every time you say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh Hey, Mom Ian! Sa TNT Radio 60, Kuya. kabutan ng cliffhanger. Doon sa rin mo, ma'am. Kaya mo sa inyo request, mga ma'am. Ako na, kanina ko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.